Kum 2009 vela inthok khan India ram sawrkarin a khuo le tuihai popo inchikna dinga ruohmanna thar UID ATL hlak kha a hang siem ta a, chu chu Aadhaar ti damin ei lam a. Mi ṭhenkhathaiin sahrang inchikna a ni ngei dinga an hriet leiin Mizorama a bik takin dodalna nasa hle a. Kha kha a ni lei khan hun iemani chen chu a hang khei lak a. Chuongchun tuhin an hung tharthaw nawk a, a neka nasa lemin nei ngei ngei dingin. Chutaka chun mipui ei lo chi-ai nawk deu a. Mi ṭhenkhathan hi UID hi kutzie dam lak a ni a, mit naute dam lak a ni lei hin, hi ṭhang lo hi chun nakie peia iengkhawm a thaw thei naw ding a na, zawk le zawr chenin a mi nghawng buoi ding a na, sahrang inchikna kha a ni ding a nih tiin huoisen takin tuhin an lo dodal bawk a. Sahrang inchikna a lo ni tak tak a ni ding chun ei ngaitha a chi ṭhak naw ding a nih. Chun huoisen takin thi ngam lupua ei dodal khawm a ngai a. Amiruokchu a lo ni si naw chun ṭul lova ei inkei buoi mei mei ding tina khawm a lo ni thei bawk a. Chu chu a ni lei chun keini Pathien rawngbawltuhai khawm kan tawng pawto zing kha an fu bik si naw a. Chuleiin chun vawizan hin iem a na a umzie le a niphung indik tak kha ka hung puong ding a nih. Pathien thu lo ngaithla ngei ta. Thupuon bung 14 chang 9 inthokin. Chun vantirko dang a pathumna chun rawl inring takin, tukhawmin sahrang le a lim chibai bukin a chal amanih, a kut amanih inchikna a nei chun, chu mi ngei chun Pathien lunginsenna uoiin, a lunginsenna noa iengkhawma pawl loa siem chu dawn an ta. Vantirko mi inthienghai mithmu le beramte mithmua chun mei le kata sawisakin um bawk an tih, ti thu a hung hril a nih. Chun Thupuon bung 13, chang 16, 17. Mi popo a chin a lienin a hausa a pasien, suok le suok nawhai khawm an kut changtieng amanih, an chal amanih inchikna an neitir tawl a. Inchikna sahrang hming amanih, a number neihai amanih chau nawhai chun tukhawma an iengkhawm an chawk le an zawr thei nawna dingin, ti hi a hung hril bawk a nih. Chang 18-na. Hi taka hin varna a um. Hrietna nei chun sahrang number chu sut raw se. Mihriem number a ni si a, a number chu 666 a nih, a hung ti nawk chat bawk a. Hieng thuhai an hang tiem hin UID nei naw chu inchawk le zawr khap a ni ding a na, UID nei chauin inchawin an zawr thei ding a ni si chun, hi bak bak Bible-in sahrang inchikna a ti kha a um thei diem a nih, tiin ngaituona hung pieng ta a ni a. A dang lo tiem nawk ka hi ta Bible, Thupuon bung 7 chang 2-a. Chun vantirko dang Pathien hring inchikna chawia khawsak tienga inthoka hung suok ka hmu bawk a. Chun ama chun vantirko pali khawmuol le tuifinriet suksiet theina pekhai kuoma chun rawl inring takin, ei Pathien suokhai chu an chala kan inchik hma khat chu khawmuol le tuifinriet le thinghai chu sukse hri naw rawh tiin an khek, ti thu ei hmu a nih. Hienga thu ei tiemhai hi ei hrietthiemna theina dingin Lalpan ei renga chana mal mi sawm pek raw se. Amen. Hi taka hin inchikna pahni ei hmu ta a. Pakhat chu sahrang inchikna, kut le bawka nei ding a ni a. Pakhat chu Pathien inchikna, kut le chala nei ding a ni bawk a. Chuongchun inchikna pahnia hin a pakhat lem lem kha ei nei a ngai a. A pahni hni khan an nei kawp thei naw a. Sahrang inchikna i nei ding a ni chun Pathien inchikna i nei thei naw ding a na. Pathien inchikna ei nei ruok chun sahrang inchikna a nei thei naw ding a na. Pakhat lem lem nei a ngai a. A pahni hnia nei lovin a um thei bawk naw a. Khaw lem lem amani hi mi tinin ei nei ding a ni a. Chibai bukna chi hni ei hmu ta a hi taka hin. Pathien chibai bukna, Pathien chibai buktuhai chu an kuta amani an bawka amani inchik ding a lo ni ta a, ei hril ang khan. Sahrang chibai buktuhai ruok chu an kuta amanih an bawka amanih inchik an ni ve ding a na. Chu chu lo hre chieng ta unla. India khuo le tui indik tak felfai lema hriet chiengna ding hin kum 10 dan vela intiempui a um zie hlak a nih, tu hma inthokin. Chun Israel huna khom khan, khawvel hnam danghai khom an ni ve tho a, intiemna hi chu a khat tawka nei an ni rawp hlak a. Tuta ṭum ruok hi chun hieng anga intiempuia el hin tawp ta lovin, kha India khuo le tui indik takhai kha inchikna dangdai bik, unique identification pek dingin ruohmanna siem a lo ni a. India hin a khuo le tuihai a hriet chieng a, mi iengza population am a na, kum tin ei pung dan le ei tlaksiet dan tihai, economic a dam, a ram khuo le tui a enkawl theina ding khan a mamaw ve a. Chun India khuo le tui ni lo dan naw anga hung chambang, hung lut ru, a ruka hung inpem, sumdawnga hung um amanih, iengzat am an um tihai khom kha hriet a ngai bawk a. Chutaka ding chun card siem an hung nuom ta a. Khuo le tui indik tak ta dingin Aadhaar card kha siem ding a ni a. Aadhaar card siem ding a ni a inthoka, thla 6 India rama um dinghai khom kha mikhuol khom ni sienla, card kha siem pek ve tho ding an ti a nih. Amiruokchu an card kha danglam bik a ta, khuo le tui card ang kha ni ve lovin, mikhuol chambang hriet theina ding card a ni ding a na, a rawng khom a danglam a nih. Chun 2010-a khan India sawrkar laipui chun MPR project hi a lo dung suok a. Tuolsung hi local village ei tihai ang hi, sub town ei ti dam, district level hrang hranghai fepui a hang ni ṭan a. Chutaka chun an kut zie dam, an mit zie dam lak pek an na. Iem a na thil tum chu ei ti chun, India rama cheng mimal tinhai inchikna database huop zau lem tak le changtlung taka siem a ni a. Database-a hin mimal tinhai chanchin lak khawm dam kim taka sie ding a ni ding a nih. Chutaka thlalak ding a poimaw zuol pathuma chun, ei hmai hmel, ei thla lang an ta, ei kut par 10 zie lang an ta, ei mit naute pahni thla la bawk an tih. Chuongchun UID hi iem a na a ni a, ieng lei am a na buotsai a ni san chu ti kha tawitein hang hril hmasa nawk phawt ei ta. Card lem dam a tam thei em em a, inhlemna khom a tam khawp el a. A hmasa takin ziek le tiem thiem intiempui hmasaka khan 75% ei um niin an hril a. Mobile phone hmang hi tluk le ding awn khat zet ei um ta a. Chun passport nei 50,000 chuong an um a. Chun bank account 25,000 chuong zet an um ta a. Ni tina fak khawp fak ding nei lo mi rethei kha 750,000 chuong zet an um bawk a. Khang mihai kha iengtia enkawl ding ning an ta, iengtin am hma la ngei ta tihai khom kha hi census le khuo le tui inchikna inthok hin a ṭangkai ding niin an hriet a. A dawt nawka chun India rama mi 80% zet hin bank account hawng dinga mani nina infiena identity ei ti hriet chiengna kha mumal taka la nei nawhai an ni a. Hieng ang taka ram mi le sa khuo le tui ei inhriet chieng thei naw lei hin vantlang himna ei ti a, social security an ti a. Chutaka ding chun felfai lema inrelbawlna dam nei a ni theina dingin hi ruohmanna hi fepui a ni a. Entirna dingin LPG card dam ei nei a ṭul a. Pension lakna dinga pension card hai khom siem a ṭul a. Inchuklaihaiin scholarship an dawng theina dingin ID card an nei a ngai a. Chun hieng ang niza inhlawna ei tihai ang chi NREGS hienghai ta ding khom khan job card nei dam a lo ṭul a. Chun life insurance thaw dingin card nei a ṭul a. Motor khal dingin driving license card nei a ngai a. Owner a nina dinga license card nei dam kha a lo ngai pei a. Thil ngai kha tam em em a. Khang po po kha UID-a khum vawng a ni pha chun Card chi hrang hrang chawi buoi ngai naw a tih, an ti bawk a nih. A dang nawka chun UID an buotsai ṭul em ema an hrietna san chu, sawrkar laipui hin kum tinin hi India ram state pumpuia mi hnuoihnung lemhai, a changkang naw lem ti lei tih mi thei dan ni naw sien la, hnufuol lemhai dawmkanna ding hin budget vaibelsie iemani zat kum tin a ruohman a. Amiruokchu ruohmanna felfai a hmang dan ding dam iengkhawm ruot a um naw leiin, a dawngtu ding mi retheihai le harsahaiin dawng lovin, tutu amani mi var, sawrkar sinthaw faru pha chinhai khan card lem dam siemin thil indik naw tak siem khan an lo fak ruk ṭeu ṭeu leiin, India ram hi ei hnufuol zinga, ei pasie zinga, Mizoramhai khawm hi. Chu chu fak rukna lampui an hawng lien taluo lei hin, sawrkar laipui chun hi UID hi siem a ṭul a ti ta a ni tak el. Chuong ang chun India khuo le tui dik takhai hriet chiengna dingin census neia, chuong ang mi le sahai chu UID card pek pei, siem pek pei kha a lo tum ta a. Chuong ang chun Planning Commission hnuoia sawrkar chun a sie a. February 2009 khan Unique Identification Authority of India, a lam tawiin UIDAI ei ti a. Chu chu an lo din ta a. Chairman-a dingin Nandan M Nilekani chu ruot a lo ni ta a. A nih, iem a na lo poimaw nawkna pakhat chu ei ti chun, UID an hung siem pha le Aadhaar card ei nei chun ID card lema inhlemna kha a um thei ta naw ding. Kha card lem hung hmangtuhai reng reng kha an kutzie le an mitnaute lo en a ni chun, an card kha a lem a ni ti kha an lang pei ding a na. Mi hming lemin iengkhawm kha an fak ruk thei ta naw ding a na. Chuleiin chun ID card lem duplicate siema scholarship mi dawng ding lo indawng pek amanih, annawleh scholarship dawng dinga thlarau muster roll lem siem kha a tawp ding a ni chu. A dawt nawka chun terrorist hai hriet ṭhe theina dingin India khuo le tuihai ni lo, ram puotieng inthawka India ram sukbuoi tuma hung luthai man suok zung zung an ni theina ding khan unique identification hi a lo ṭangkai hle ding a na. Chun fak rukna, corruption sukhmangna ding khan a poimaw em em bawk a, ei hril ta ang khan hming lem siem fawm le dik naw taka card lem siem kha, sum fak ruk kha a um naw ding a na. Tulaia black money ei tihai popo kha a bo ta ding a na. Chu chu tuhin Modi hin hieng ang thil hi a hriet leiin black money a tam taluo. Chuleiin chun circulation kha a um naw a, pawisa chang vel, leng vel a tlawm leiin ram mipuihai ei pasie a. Kha kha dit lovin 1000 note le 500 note ang suk hlum thut el a na. Chuonghai chu thil ṭha tak khawm a ni hmel khawp el. Chun ID card hrang hrang nakie va ei hril, ei chawi khawm ṭe ṭu dinghai, ration card ei tihai dam, fishing permit ei ti dam, voter ID card ti dam, driving license, insurance license, scholarship lakna ding ID card, college in admit-na ding ID card, university in admit-na ding ID card tihai kha hrang hrang chawi ṭeu ṭeu ngai ta lo dingin UID-a hin an khung el ding a na, chu chu thil a awlsam ding niin an hriet a nih. Hi UID card hmang hin ration hai khawm lak a ni ta ding a na, Aadhaar card hmang hin. Chu chu sawrkarin ram mipuihai ta dinga subsidy rate-a bufai, ration, chini, cooking gas ei tihai dam thil dang danghai a buotsai kha khuo le tui indik tak ID card neihai chun a man tlawm lemin inchaw thei an ta. Nisienlakhawm kha Aadhaar card nei nawhai kha chun kha sawrkar control khuo le tui indik takhai ta dinga a man tlawma inchawk ding kha an van chawk ve ngawt thei naw ding a na, a toa an inchawk a ngai lem ding a nih tina el a nih. Chun biometric enrollment chungchanga hi khel tieng hin thil hril ur hril sa a hung um a, chuong chu DNA hai khawm an lak vawng ding ti dam hi a nih. Ei DNA dam lang an ta, chuongchun mit naute thla chau ni ta lovin, a ki lem chun ei dental thla te le ti ei ha sena hnuhma chen hin mi hung la pek an ta. Khang ang khan an mi inchik nasa hle ding a nih, an ti a nih. Dental impression hai khawm um dingin an hril a. Ei taksa hliem pem kuohai pachawna hawlfaina ding damin DNA sample lak hai kha la ngai ta, forensic procedure hman tung pei ning a ta dam an ti a, an hril ṭi um til til a nih. Amiruokchu hienghai hi varna hung sang pei a inthawk chun a thaw thei khawm ning a ta. Nisienlakhawm hieng ang chen chena DNA inlak pek hai ang chi reng reng kha chu sawrkar hin thaw a la tum naw a, human right dan kal a ni leiin, zalenna bawsietna, mimal zalenna sir dena a ni lei khan thaw a la tum naw reng reng ti hi in lo hriet ka nuom a, khawvela hi hi phal a ni naw a nih. Chuongchun barcode lo hril sunzawm nawk ei ta. Zeldin thubawl hmanghai chun hieng ang sumdawngtuhaiin an sumdawngna thil, an thil siem suok a, a man le quality iengkim an inchikna bik, anni ta bik hriet theina dinga number an pek, barcode, computer-a hang tiem zung zung thei dinghai kha a hmawr sei pathum hung um hi paruk seng an hang pek pek a, 666 an inbuk ta a. Hieng damin sahrang inchikna a rukin a lo ni zing ta ti damin an hril bel hlak a nih. Hi hi chu Mapuihai channel fiemthu thawna zeldin thu an hrilna hin hril sienla awmin ka hriet a. Sungtuna a ni chu, chuong chu. Hieng ang barcode hai dam hi an nuom a le number pariet pei kha an sie thei a, pakuo pei khawm an sie thei a, 666 va sie leia sahrang number-a lo sie ringawt kha thil nuizat um tieng panga a fe a nih. Chun hieng ang barcode dam hi an chenchar hai khawma an siem a, an ruol thap hai khawm hi a tam em em a. Chuleiin chun 666 va pek bikna ding khi ngai khi um thei ta naw reng reng. 888 khawm a pek thei ta nawh. Khieng ang barcode dam khi hieng ang hmang hin tiem thei a ni a, scanner ei ti a. Hieng ang hmang vawng hin khawvel hi fepui an ta a. Chuleiin chun khawvel hi changkang tel tel a, sumdawnhai khawm a awlsam tel tel a, foreign-a ei fe ding reng rengin mit naute thla le kut par zie la lovin foreign-a fe thei naw ti hi lo hre unla, foreign fe ṭhang chun in hriet vawng kha. Airport-a ei kut zie dam an lo lak a. Delhi-a inthawkin kan vuong dawk a, zanlai dar 1-a. Chuongchun London khawpuia kan ṭum a, ka kut par zie an lo lak a, ka mit naute an lo en a, ka passport an lo en bawk a. Chutaka Delhi-a ka kut zie le ka mit naute thla le ka passport iengkim le an computer-a khan intlung zawm vawng an ni lei khan, Pastor P.L. Biksawna America-a fe ding a nih, misuol a ni nawh an mi ti leiin ṭha takin kan fe tleng nawk el a. America ram kan zu fein, chuong ang bawk chun America rama duty kha kan pal tlang a ngai nawk a, custom duty hai kha. Tu am a na i hming, i passport saw rawh an ti a, kan passport chu kan hang entir a, computer an lo scan nghal a, ei kut thla an lo lak nawk a, ei mit naute an lo lak nawk nghal a. An dik, hi pa hi misuol a ni nawh. Mizorama mi pastor sin thaw lai, Delhi-a inthawka an hung tir suok hung vuong dawk kha a ni e. America fe thei e, an ti a, ei lut ta el a nih. Kan nuom chen kan zu cham a, kan kir nawk nuom pha le chuong ang bawk chun airport tina kei ngei ka nih, mi dang lem chang kuol ka ni nawh. Chieng taka an hriet theina chu ka kut zie le ka mit naute an mil thlap lei a nih. Chu el chu ka ta dinga safety, ka himna a ding chau a ni lem a. Sahrang le inzawmna reng reng a nei naw a ni ti kha ei hriet a poimaw khawp el. Mi ṭhenkhathai chun ngaidan an nei tung pei a. Kut changtieng pang thla chau an lakna san hi an kut changtieng amanih a ti char an nawm. Bible-a khan kut changtieng panga sakawlh inchikna nei ding tiin an ngai bel a. Nisienlakhawm Thangkur ṭawngbau takin a sap ram fe naw thlak a ti ang deu khan hriet tlawm lei a ni lem a nih. Kut voi tieng khawm thla hi lak tho a ni a. Kut chang tieng pang khawm a ni tho a. Kut chang tieng panga lak a ni leia ṭi um a, voi tienga lak a ni leia ṭi um ta lo kha a ni chuong naw a. An ang vawng a nih ti ei hriet ding a nih. Hi hi chu identification ding chau a nih. Mihriem ama ngei hriet chiengna ding identified a dingin. Ei hril tang khan hi hi passport chu a ni el a. Passport-a hin visa an lo sut hlak a. Visa thlalak an mi lo bel pek a. Ei fe nuomna khu rama khan kan va fe ta a, ei hril tak ang khan. Ei kut zie dam mit naute dam an lo en hlak a nih. Chun tulai hin an inhril ṭi um nawk chu biochip ti hi a ni a. Biochip ei ti chu iem a na, microchip an ti chu chip chi te rek el. Nisienlakhawm ei biodata chanchin kimchang chu sie ve thei tho siin. Khang ang kha chi te te'n siem thiem ta a. Chuong chu ei nuom chun vun kara dam a sie thei a. Khing ang khin an kut vun kara dam an sie a. Khi khi biochip inlang dan chu a ni ta a. Chun a ṭhen chu chini fang ang ruol chau, chi te rek el a phek. An siem bawk a chini fang ruol chau hi. Khi taka khin. Ei kum zat, ei pieng le muorna, ei hming, ei house number. Iengkim ei address kha an leng ve a nih. Chuong ang sie theina chu a ni ve a. Chuonghai chu hrieu a an thun a. Taksa khawm sie thei a na khing ang khin. A ṭhen chu phek lien deuhai damin an siem a. Taksa kara an sie an ṭhui bet nawk a. Khing ang khin. A thei zie an hang practice a. Experiment an hang bei a. Ṭhenkhat chu an hnungzang. A rukum vun lai hin. Khing ang khin an sie pek bawk a. Khang kha RFID an ti. Radio frequency identification. Khing ang khin an sie thei a nih. A thei zie an hung saw a nih. Nisienlakhawm hi hi sawrkar dan kal a ni a. Mi bik lung intang le mi suoltuhai amanih an tlan hmang an ṭihai chu sawrkar phalna hmangin sie lui pek thei an ni a. Hienghai hi inṭi ṭhain tuta UID-a hin chuong ang khang ang chun biometric, verichip, biochip, chi te kha hung sie ngan ta, hre sie naw ngai ta. Sahrang khan an chik det tlat ding cheu a na, kha hmang naw chun iengkhawm, pawisa khawm deposit thei naw ngin ta, bank dawr thei naw ngin ta, iengkhawm inchaw thei naw ngin ta, sahrang inchikna a ni ding a nih tihai. Chun mit naute thlalak kha bawk a hnai em leiin, tala inchikna ti kha a hung ni ding a na, tihai ang kha. Zeldin thubawl kha a tam hle a nih. Chun Obama Healthcare khan lo ṭi em em bawk a. Obama Healthcare-a khan RFID ei ti, radio frequency identification hai sie vawng ngai ding a na. Healthcare-a lut po po hai chun. Hieng ang hi a lo ni tak leiin. A ṭi um a nih, sahrang inchikna a ni ding a nih. Ti damin. Kha bank account hai le tlung zawm a. Data po po kha record vawng ding a ni a. Tiin an inṭi thei hlak a nih. Amiruokchu vawizan hin ei hriet chieng em em ding chu Hmar nauhai hin. Thil reng reng hi mi hril taphawt hi ei awi ding a ni naw a. A tak le indik ei fie ngam hmasa phawt ding a nih. Obama Healthcare hi mi rethei bik BPL hai ta dinga siem a ni a. Mi pangngai chinin thaw ve thei a ni nawh. Chun khang ang mi rethei ei ti BPL chin hai khan an lo siem a, healthcare scheme-a an lut a ni khawmin. An naunuhai lo inṭhang lien a, lekha an hung chuk puitling a. Sawrkar sin dam an lo thaw ve thei ta a. An income a lo ṭhat chun Obama Healthcare-a inthawk khan drop pei ding an nih. Tax-a inthawk khan an lo hmu vawng a. Iengkim kha an income po po kha hriet vawng a ni leiin, nang chu healthcare-a i ṭhang sa thei ta nawh, ti el kha a ni a. Hi hi Mizoram ta ding khawm a ni naw a. America po po hai ta ding khawm a ni naw a. America khawm mi pasie ta ding chau a ni a. Sahrang inchikna le inzawmna reng reng a nei naw a nih. Chu chu nakie peia hung hrilfie pei ka ta. Radio frequency identification le UID hi hril pawl lo ding a ni bawk a nih. UID chu India khuo le tui po po hai ta ding a ni a. RFID ruok chu UID um hma deia an bawnga dam, an kela, an rana, an sakawra dam, an bohmang nawna dingin, an zawng hmu nawk theina dingin an lo sie a, mi tinin India naw khawmin. Chuleiin chun ID card le an ang naw ti kha ei hriet ding a na. Hi India rama steam engine hung lut hmasa tak kha hang hril ei ta. Tui hu hratna hmanga thil sain engine khawl a hang sukhring a. Piston a hang vuk tir a inthok khan rel a sukfe thei a ni ti kha an hang hmu suok ta a. Chu steam engine khawl India rama hung lut phut khan ramhuoi sinthaw an ngai a, midang takin an tawng a nih. An ṭi a nih. Nisienlakhawm hun a hung fe pei a, an nawzie an hriet a nih. Khai le, ei thuhril a sawt nawna dingin UID chu sahrang inchikna ni thei a ti, ti hai kha hang en ei ti aw. UID sahrang inchikna a ni thei naw ding ti hi vawizan hin hawrawppuiin Zoram mipuihai ka hril nuom cheu a. Bible thu le an mil naw a ni ti hi ka hril nuom a. Sahrang inchikna le Pathien inchikna hi zinga zana ei lan chuk tlang thei ding a na. Vawizan chun UID chau hril ring ka ta, sahrang inchikna a ni thei naw dan ding zie chau ka hril hman ding a nih. Hmasa takin India sawrkar hi sahrang lo ni sienla chu, Bible-in sahrang a ti hi lo ni sienla chu, a khuo le tuihai an chikna kha sahrang inchikna a ni awm tak chu a na. Nisienlakhawm Bible-in sahrang a hril hi India sawrkar hi a ni der naw leiin India khuo le tui inchikna hi sahrang inchikna a ni el naw a nih. Chun a dawt nawka chun sahrang inchikna chu mi popo, suok le suok naw khawm, Beramte hringna bua hming chuong naw taphawthai sahrang inchikna nei vawng ding an ni ta a. UID ei ti hi chu India khuo le tui ta ding chau a ni a, khawvel a huop naw a nih. Mi popo khawm a huop naw a. Entirnan Mizorama UID ei lo siem a, Aadhaar card ei lo siem chun, ei unau Burma rama inthoka hung inzin, restaurant-a dam, thingpui dawra dam inhlawfa a, thla hni khat hung inhlaw zawk ta dingin siem thei a ni ve naw a. Ei nau dawn dinga hung inhlawhai ta ding khawma siem thei an nawh. Bangladesh-a hung lut ruhai ta ding khawma siem thei an nawh. India khuo le tui indik tak identified hai ta ding chau a nih. Chu chun sahrang inchikna le inangna an nei nawh ti kha hung suklang chieng nawk a nih. Mi popo a huop naw leiin. Chun UID hin sakhuona le inlaichinna pakhat khawm inzawmna khawm a nei naw a. Punjabi Sikh sakhuo be pumin UID an nei thei a, Christian a ni kher anga ṭul nawh. Judaism ni pumin UID a nei thei a, India rama mi a ni chun. Buddhist sakhuo be pumin UID a nei thei a, Christian ni pumin UID a nei thei a. UID hin ei ringna ei Pathien thu pakhat khawm a themchang nawh. UID ei nei leia Hindu ni a zu ngai ding ni sienla chu UID kha nei naw der chi a nih. UID ei nei leia Christian-na hi phatsan ngai ding ni sienla chu UID kha thina khawm ni sienla ei nei naw el ding a nih. Nisienlakhawm UID nei zing pum hin Thlarau Thienghlimin a sip thei a, Isu a lan ring zing thei a, suol a la hne vawng thei a. UID hi chu hi khawvela mihriem ei ni laia ei chengna ram sawrkar hnuoia ei la um sungin tisa tieng pang thil indawrna le office indawrna thil awlsamna ding lema buotsai el chau a ni a, thlarau tieng le inzawmna a nei nawh. Chu chu ei hriet chieng a ngai a. Chuleiin chun inhlemna mei mei a ni a. Bible umzie hre chieng nawhaiin thil ni ve awm tak an hung zeldin thu bawl a na, an hril rak el kha a nih. Chu chu lo inchik inla. UID nei pumin iengkhawm ei nuom nuom ei inchawk thei a. UID nei naw khawmin pawisa a nei chun bazar-a a nuom nuom an chawk thei a. Amiruokchu UID a nei naw chun, Aadhaar card a nei naw chun, khuo le tuihai ta dinga sawrkarin subsidy rate-a control, buhfai, ration, chini, khawnvartui a pekhai a man tlawma inchawk kha a thei naw ding tina el a nih. Chun mit naute thlalak hi sahrang inchikna chala neina ding lo ni ta sienla a ni tina ni lovin, India rama hin mit nei lo Mizoram mihriem neka tam lem an um a, chuonghai chun Isu khawm an hriet naw a, Krista khawm an ring bawk naw a, Hindu sakhuo dam an ni a, an det em em a, an mita inchikna ding an nei ve naw lei khan sahrang inchikna an nei thei naw ding tina ni dim an bawk a. Thil invetthlak tak a ni a. Hi ngaituona hi. An ngaituo chieng naw a nih. Mit naute thlalak hi chala inchikna anga an hang hril ringawt hi, mit hi chal an la ti ngai naw reng reng khawvela hin. Mit chu mit a na, bawk a la ni naw reng reng. Chun mit naute thlalak kha sahrang inchikna India khuo le tuiin Mizoram sawrkarhai hmangin, computer hmangin ei mit naute thla an lak hi sahrang an mi chikna ding lo ni ta sien la, ei bawka, bawka inchikna ding lo ni ta sien la, a ni tina ni lovin, Pathien mihai kha an chala inchik ve tho ding ei ni a. Pathien mihai mit naute thla hi tuhai lak diem ni tang a ta? Pathien mihai mit naute thla hi tu'n am hung la ve tang a ta, India sawrkar bawkin am a ni? Mit naute thlalak kha chala inchikna a ni ding si chun, chu chen chun ngaituo a ngai a nih. Chun kutpar thlalak kha, fingerprint kha, kuta inchikna ding a lo ni chun, India-in computer-a ei thla a lak hi Pathien mihai kut le an bawka inchikna ding hi tu computer hmangin am Pathien hin hung la tir veng a ta? Chuleiin chun hi ngaituona hi thlarau tieng pang thil a va tlung phak nawh. UID hi sahrang inchikna a ni ti a lo inhril theituhai hi ka ṭawng an thei da lo ding chun, Bible Pathien thu thlarauna an zu hmu phak ri nawh tina el a nih. Pathien thu hi thlarau a ni a, thlarau an thawk chau naw chun an hriet thei nawh ti Paula'n Korinth bung 2 a lo hril a. Sahrang le a lem chibai bukna le Pathien chibai buka kut le bawka inchikna thu hi symbolical term hmanga hril a ni a. Thupuong hi symbol ṭawngbau a hmang hlak. Beramte a ti chun, hieng laia beramte vaihaiin an hung that hlak hrilna hi a ni nawh. Isu Krista hrilna dei a nih. Sahrang a hang ti khawm hi bawngkawl amanih, sakeikawl amanih, saikawl amanih hrilna a ni nawh. Setan hrilna dei a nih. Symbol a ni lem a nih. Chuong ang pei chun bawk a ti khawm hi, hi bawk tak tak a hrilna hi a ni nawh. Symbol tho a nih. Kut a ti khawm hi, hi ei kut par tak tak hrilna a ni nawh. Hi prophecy language-a hin, hrillawkna ṭawngbau bika hin symbol a hmang el a nih. Chu chu zinga zana chieng lema ei inchuk ding a ni leiin ka hril hman naw ding a na. Chuleiin chun kut par amanih, fingerprint ei ti le mit naute thlalak hi sahrang inchikna chala neina le kuta neina ding a lo ni si chun, Pathien mihai chala le kuta inchikna kha tu computer hmangin am a na a lak ve ding ti hi lo indawn ta la, i buoi mapin ka ring. Pathien bawihai an chala inchik ve tho ding kha a ni a. Pathien bawihai kha an mit naute tu'n am hung la ve tang a ta? America haiin amanih hung lang an ta? A teu naw nih. Khang tieng pang kha a ni nawh ti hi Lal Isu hmingin kan hriettir cheu. Ṭi ding chau ṭi ngai ta, ṭi naw ding chu ei ṭi hi a ṭul chuong nawh. Fe pei ei ta. Kuta inchikna kha, fingerprint kha kut thlalak kuta inchikna lo ni ding ni ta sien la, India ram ringawta hin kut khawm nei lo, kut par khawm nei lo hi Mizoram mipui neka tam lem an um a nih. Chuonghai chu inchik ve thei an ni naw ding tina am a nih? Kut an nei ve si naw a, par khawm an nei bawk si nawh. Nisienlakhawm khanghai kha sahrang inchikna an nei thei naw tina a ni naw ding a nih. Sandam naw ding, Isu Krista ringtu ni lova, piengthar indik tak Thlarau Thienghlim neitu an ni si naw chun, a banbul ieng ang sien la khawm hremhmun an fe tho tho ding, sahrang inchikna an nei tho tho ding. Chu chu a ni chun, sahrang inchikna hi UID a ni nawh ti kha a hung chieng ding a nih. Amen. UID lo nei tahai chun an kuthai tan nawk ngai ta, an mithai khawm kher suk nawk ngai ti an ti hlak a. Ni khat ni khan Champhaia nu pakhat chu Lunglei inthawka hungin, a tupa pakhat chu mit a lo kher ngawr ngawr a an tih. Ṭap tur tura ṭhenawm khawveng an hung a, an man ta, police-a an sie an ti a. Hi taka hin, Chanmari venga hin chuong ang nu pakhat chu a lo um bawk a. Ka ṭawng hi an mi lo thei dak a ring naw a, an kuoma ka va fe a. Hieng ang thil umzie ka hang hril hin a hlim ta em em a, UID kha lo lak ta si a. An ṭihhreihai khan i kut dam i tan nawk a, i mithai kher suk nawk naw chun sandam i ni thei ta naw ding a nih ti an lo hril lei khan, Pathien Thlarau Thienghlim maksan ta a inngaiin, sahrang inchikna nei det a inngai khan, bu khawm a lo fak ṭha thei ta naw a, a lo ṭap, a lo ṭap ta a. Nisienlakhawm ka va fe a, Pathien thu umzie ka va hril khan, hlim takin tuhin a um ta, Lalpa chu inpakin um raw se. A kut par khawm chu lo tan ta sien la, fingerprint, kut par thlalak a lo tan khawm ni sien la, kut bul khawm an lo um sien la, kut bul pum hin a uire thei tho an nawm. Kut bul pum khawm an khelhai la hril thei tho a. Kut bul pum khawm an Pathien thuhai a awi naw thei tho a. Kut tan bawng ringawt kha vanram fena ding a ni der nawh. Chun UID nei naw ringawt hi sahrang inchikna a inthawka himna a ni naw reng reng. UID nei nuom der nawhai zu ngawlveihai sandam an ni diem? UID nei der lovin corruption a thaw thei a. Khel a hril zing thei a, a uire zing thei a. UID nei naw ringawt kha Pathien inchikna dawngna ding a ni naw reng reng. UID nei ṭhak lo khan sahrang inchikna an dawng thei tho tho. Chu chu zinga zana chieng lemin ei hril ding a nih. Chun kut par thlalak kha sahrang inchikna lo ni ta sien la, ni sien la ka ti a kei hin, a ni naw ding hi poi ka ti khawp el. Sahrang inchikna hi kutzie thlalak hi lo ni ta sien la, sahrang inchikna hi computer-in a ring thei nawna dinga siem danglam kha a awl a. I kut par khan meiling hang them sien la, hang suk dur vel la, ieng computer khawm khan i kutzie kha hmu thei naw ni. Cement dam hang them la, cement banhai khawm kha i kut lawngin hang them vel la, cement chawk laihai dam hang them la, hang them bawr bawr la, banhai kha hang them la, i kutzie kha lo fak sing a ta. Ieng computer khawm khan an register dik thei ta naw ding a nih. Chuong ang bawkin mit naute thla khawm kha, chuong ang bawkin mit naute thlalak khawm kha, mit mim leia i lo nuisiet pal lem chun, ieng ang computer khawm khan a hmu dik thei naw ding a nih. Tuta bank-a thawkhai khawm kha indawn inla, an bank-a an computer khu password lock dam an lo hmang ta, annawleh fingerprint dam an lo hmang ta a. An computer hawng dinga an thaw nasat zie khu in hmu am? An kutzie dam kha tuia dam an va chi nawk a. Sukfaia hieng ang hin an hang them, an hang them a, chu khawm chun a lo tiem hlei thei naw a. Tui an va chi nawk a, an hang sukfai a, khang khan an thaw an thaw, an hawng thei chau hlak a nih, in hmu hlak ti ro. Kut par zie an lo lak kha hang suk pem la, hang suk ser nung la, ieng computer-a khawm khan a tiem thei ta naw che. A ṭiumna pakhat khawm a um nawh. A ṭium naw taluo hi kan zak lem a nih. Chuong ang peiin biochip tihai khawm kha hi lai vun kar hin a sie thei ngei a, sie chu. Lo sie khawm ni sien la, i nuom phat phat le i lak suok thei a. Tuboin do lunga hang su per met la, a sie der el, sahrang inchikna i nei ta naw tina ni ding a nih. Ieng computer khawmin, ieng antenna khawmin a hmu pha ta naw a, hmu thei ta bawk nawh. Chuong ang em emin Setan hi an vet nawh, unauhai. Sahrang inchikna hi ID card man sa a pai thei, sukhmang thei mei meiin Setanin a siem naw ding. I sukhmang lem chun iengtin am thawng i ta? Sahrang inchikna dam chu suktlak pal thei a ni naw ding. Harei tiu Pathien nauhai. Thlarau Thienghlim inchuktirna hi pawm lem ei tiu khai. Bible hi inchuk ngun ei tiu. Chuleiin chun hieng anga hin buoi naw mei ni ti ei incha nuom a. Aadhaar card nei naw ringawt hai dam kha thlamuongna dinga hmang chi a ni naw a. Khawvel hi Pathienin chi hniin a mi ṭhe a. Pathien hring inchikna le sahrang inchiknain mi popo a mi ṭhe tawp. Tuta Roman Catholic, Presbyterian, Baptist, Seventh Day, UPC tihai hi Pathien a khin a um ve nawh. Beramte hnungzuituhai le sahrang hnungzuituhai tiin Pathienin a mi ṭhe tawp. Kohran pawl tin, denomination tina hin mani var hmu ang peia Isu Krista ringa piengthara Thlarau Thienghlim keiṭhuoina changa, mani eng hmu ang peia an dik taphawt, a ṭha taphawt zawm nuom piengthar kohran pawl tina hin an um vawng. Chuong mihai chu hmu thei lo kohran tia inbuk an ni a. Chuong mihai chun Pathien thutak hi an hung hriet tung pei chun Pathien hring inchikna kha an dawng ding a na. Kohran pawl tina mi piengthar naw taphawthai chun Thlarau Thienghlim an nei naw leiin sahrang inchikna an dawng vawng ding a na. UID nei naw popohai khawmin sahrang inchikna an dawng tho ding. An umna hmuna inthokin sahrang inchikna an dawng tho tho ding. UID nei naw pum khawmin. Chu chu ei hriet a ngai a nih. Chun bawk han ti hin ka hril ta ang khan, symbol tekhi thu ṭawngbau hmang a ni leiin, ei bawk tak taka 666 hung ziek ding hi a ni ring naw mei niu, a ni ring naw ngei tiu. Thupuong hi prophecy an tia hi hrillawkna ṭawngbau a ni a. Thupuong bung 17 chang 4 chang 5 kha lo ti mei tih. Chu nuhmei chun puon senduk le senlar a sil a, rangkachak le lungmantam le tuikeplung an chei a, rangkachak no thil tirdakum, a mi dit chikna thil thieng naw a sip a chawi a. A bawka chun a hming hieng hin an ziek a: Thuruk, Babulon khaw ropui, hnuoia nawchizawrhai le tirdakumhai nu, tiin. Hi nawchizawr a ti hi kohran fe suol hrilna kha a ni a. Tui tam tak chunga inṭhung nawchizawr kha. A bawka Babulon khaw ropui, hnuoia nawchizawrhai le thil tirdakumhai nu tia ziek a um a nih. Kohranin bawk a nei reng reng am? A ngil a ngana ei lak ding a ni chun, khawlam a na kohran chal chu tekhi thu ṭawngbau a ni ti hi ei hriet thiem ding a nih. Kohran fe suol, nawchizawr kohran hrilna a nih. Hieng tieng panga chuong ang char chun. Chun ka hang en a, ngai ta, Beramte Zion tlanga ngir le an chala a hming le a pa hming ziek mi 144,000 a kuoma ka hmu a, a ti a. Hi hi khawvel tawpa buoina tribulation tuor suokhai, Pathien inchikna bawka inchikna dawngtuhai a hrilna kha an ta a. Chu Beramte Zion tlanga ngirhai bawka chun Pathien inchikna, a hming le a pa hming an ziek a zu ti a. Pathien hming le pa hming hi ei chala hung inziek ding ni ta sienla, computer-a hung ziek an ta. Sandamhai bawka hin, unauhai, Pathien thu hi thlarau a nih. Thlarau inthoka hrietfie a ṭul a. Chuleiin chun hi a lang thei, hmu thei, them thei thila inchikna hi Pathien le Setan hin suktlak pal mei mei thei le suksiet mei mei thei hin a mi inchik naw ding a nih ti hi ei hriet ding a na. Chuleiin chun Pathien thu ei inchuk ngun a ngai a. Ei Pathien suokhai chu an chala kan inchik hma khat chu khawmuol le tuifinriet le thinghai chu suksie hri naw rawh tiin a khek. Pathien suokhai a ti chu Pathien chibai buktuhai a hrilna kha a ni a. Sandam dinghai hrilna a ni a. Chuonghai chala inchik ve tho ding chu a ni si chun, mit naute thlalak kha, UID kha sahrang anga kan tum tlat chun, bawka inchikna anga Pathien mihai bawka inchik ding hin, Pathien mihai mit naute chu tu lak diem a nih ti hi kan dawn che a nih. Chuleiin chun khang ang zawnga ngaituona ei hmang kha a tisa taluo a, a khawvel taluo a, Pathien thu a thlarauna inthokin ei paw naw tina a nih. Chuleiin chun Pathien thu hi inngaitlawm taka inchuk a ngai. Bawka inchikna umzie hi zinga zana ei hril ding ni sienla khawm, a hmawr lo hril lawk ka ti cheu a. Hieng anga computer chip phumhai amanih an naw ding a na. Hieng ang hril hlaktuhai laia miin an hril pakhat ka hriet chu, a video ka en a, vawisun khan a hril thiem khawp el a, a bula mihai khan an awi hmel khawp el a. Tulai thiemna dam hi a sang taluo ta a, na kawr a thlak khawm hin midang na kawr inbuk ngai lovin 3D hmangin ei selhai dam hin print suok thei ta a, na kawr lem dang kha a print suok thei a, an buk el thei dam a hang ti a. Chun tulai chu khawvel hi changkang ta a, chala va inchik ding khawm hin a hranpa a va ziek pek a ngai naw ding a na. Hieng ang hin laser hmang hin khang khan va sun zeu an ta, khang ang khan. An bawka khan sahrang inchikna kha a rukin an va ziek el thei a nih, a hang ti vel a. Chuong ang a ni lem chun tu him him dam thei ta? An nuom nuom khang khan an sun zet zet el ding a na. An nuom le nuom naw le laser hmanga an va inchik thiem phawt chun, mi po po bawka khan khang ang khan ral khat a inthawkin laser khan an thaw el ding ning a ta. Unauhai, hieng ang hlemna laka hin ei inbar lut ve ding a ni nawh. Ration card dam hi nei ṭi naw rawh, khawvela i um sung hin. India pawisa dam hi hmang ṭi naw rawh, khawvela i um sung hin. Kaisar thil chu Kaisar kuoma pe lei ta. Pathien thil chu Pathien kuoma ei pek el ding a nih. Amen. Hi khawvela ei cheng sung hin ei sawrkar ṭhuoituhai khawm hi Pathien ruot a nih a ti, Rom bung 12-a khan. Chuleiin chun an thuhai khawm hi iemani chen chu ei sakhuona diep daltu a ni naw chun ei zawm ve el ding a nih. Sawrkar ta dinga mi ringum ei ni el ding a nih. Sie pek ding an ti khawma ei pek ve el ding a nih. Inchuktirhai khawm khan Isu kuoma sie chawi chungchanga khan indawnna an pek khan, in pawisa chu mi entir ro a ti a. Hi hi tu lem am a na? Kaisar. A ni chun, Kaisar thil chu Kaisar kuoma pe el ro. Nang Peter va fe la, nghakuoi va tlak la, nga man i ta, a bau kei kung i ta, cheng 2 hmung i ta, chu chu sie pe el rawh, a ti. Sawrkarin sie a mi phuthai khawm hi ram leilung mi nauhai a ni phawt chun ei kawi, ei kawi ding a ni nawh. Thuawi takin ei pek el ding a nih. Kha khan ei Pathien thuawina a hlu nawh. A pawi tak lem chu Bible inchuktirna dik Pathien thu hi bawse zing si ngai ta. Ration card nei kha ieng ang khawma ṭi inla khawm, UID kha ieng ang khawma nei naw inla khawm, Bible inchuktirna ang lova ei fe si chun, Setana inchikna, sahrang inchikna chu ei dawng tho tho ding tina a ni lem. Chuleiin chun bawk hang ti hi, hienga bawk tak taka number 666 hung ziek ding ti tieng pang khawm a kawk nawh. Laser-a va ziek ding tina tieng khawm a kawk nawh. Bible-in bawk a ti hi iem a na? Jeremia bung 5 chang 3 lo ti mei tih. Anni chu i thunun a, nisienlakhawm sukdikna chu an pawm si naw a. An hmelhai bawk chu lungpui neka changin an siem a, hung kir chu an nuom naw a. Hi tak hin bawk chungchang a hung hril ei hmu a. Lungpui nekin an bawk an sukchang a, an inlamlet nuom nawh a ti hin iem a na a khik a mi hril thei in um am? Lungril, an lungril a sak taluo a, an inlamlet nuom nawh tina a ni el naw am a nih? Amen. Bawk chun ei ngaituona fan tal lo, hi ei ngaituona hung entir dei a nih. An bawk kha lungchang tak angin an sukchang a, an inlamlet nuom nawh a hang ti khan, lungril ngar hrilna dei a nih. Chuleiin chun sahrang inchikna le Pathien inchikna ei nei dan ding hi ei lungril tieng panga, ei ditlangna lema, tu him chibai buk ei ta, tu rawng am ei bawl a, tu thu am ei awi lem tia hin a mi inchik lem ding a nih. Amen. Chuleiin chun zan nawka ei thu inchuk ding hi poimaw deu deu ding a na. Sahrang inchikna ei hriet ding chun, tu him a na sahrang hi ei hriet hmasak a ngai a. A sahrang khawm hi hre lo a, sahrang inchikna lo inṭhi thei rak kha thil invetthlak tak a nih. Chuleiin chun vawizan hin Lalpa Isu Krista hi ring ei ta, milienhai chunga ringna nghat nek chun Lalpa chunga ringna nghat hi a ṭha lem a ti angin, Bible, Bible, Bible chau hi ei thuring innghatna a ni ding a nih. Amen. Hi thutak hi ei lo hriet thiem theina ding le Pathien hring inchikna dik tak ei nei theina dingin ei thuhrilhai Lalpan mal mi sawm pek raw se. Amen.